«Чӑваш Ен учителӗ», «Чи лайӑх класс ертӳҫи», «Педагогика дебючӗ» тата ытти номинацисем. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. 29 вӗрентекенрен пӗри Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Уроксем, ӑсталӑх класӗсем, семинарсемпе уҫӑ калаҫусем. Районсемпе хуласен шайӗнче мала тухнӑ вӗрентекенсем темиҫе куна пынӑ ӑмӑртура хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс республикӑра 30 ҫула яхӑн иртет. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ уява пуҫтарӑннисене саламланӑ май вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене малашне те ҫапла хавхалантарса пырасса каларӗ. Ольга Физер Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта 10-мӗш ҫул акӑлчан чӗлхи вӗрентет. Конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. 4 ҫул каялла лауреатсен йышне кӗнӗскер малаллах талпӑнма шутланӑ. Ҫапла кӑҫал Чӑваш Ен учителӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Халӗ унӑн республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле пулӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫулталӑк учительне 150 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫулталӑк воспитательне 100, ытти номинацире палӑрнисем алшар пин тенкӗ хушма укҫаллӑ пулчӗҫ.